Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Bonvenon, carei gauscultantoi, en la 1016 elsendo della Esperanto Radio Varsovio, la 25 de maio 2021. Bonvenigas vin, Barbara Pietrzak, cune con Milada Szwedo, Kristina Grochocka kaj Maciej Jaskot. Hodiaŭ en la komenco ni proponas kronvirusan kronikon kaj sekve aktualaĵojn, interalie pri la rezultoj de tro longdaŭra taga laborhoraro, rezultoj por nia sano. En la science bultena temo ni okupiras pri interdependeco inter biodiverseco kaj kultura varieco en la kunteksto de usonaj kaj britaj esploroj. Antaŭ nia mikrofono gastas hodiaŭ nia redakcia kolegino Kristina Grochocka, kies finlaboraĵon pri sumo en la lingvo lernado aperigis antaŭ kelkaj tagoj la platformo edukado.net. En la lastaj tagoj 300 da personoj partoprenis la virtualan germanan polan fervojistan Esperanto-kongreson. Inter interesaj prelegoj troviĝis ankaŭ riĉa muzika programo. LG, por la komenco de nia elsendo ni memorigu sonscenon en la koncerto de Georgo Hanslick, kiel enkondukon en nian mardan Esperanto-elsendon. Espero la suno en dronas en lago mi tostu amicoi per vino espero mi tostu la vero cantago mi tostu amicoi per vino espero di tosto la vero cantago amicoi finigias congresso sed alto heaven mi iros di tosto amico, pri la ne forgeso, dum jar ni renkonto sopiros. Tostu, amico, pri la ne forgeso, dum jar ni renkonto sopiros. Per la canzono, per la fragmento della concerta canzono de Georgo Hanslick, ni memoru pri la ĵus finiĝinta germana pola fervojista Esperanto kongreso je dankante kaj gratulante alla organizintoj kaj kunlaborintoj. Sed nun jam koncentriĝu pri la marda programo de la Esperanto Radio Varsovio. En ĝia komenco, kiel dirite, aŭdiĝas nia kronvirusa kroniko. La uniaj dokumentoj rilate al COVID-19 estos alireblaj ekde la 1 de julio. Temas pri vakcin-atesto, pri negativa test-rezulto, pri atesto rilate resaniĝon. Ili havos formon de QR-kodo enŝutebla elektronike kaj elpresebla. Ĉiuj estos senpagaj por la uniaj civitanoj. La uniaj landoj estis alvokitaj ne apliki pliajn veturŝarĝojn por la posedantoj de vakcinpasportoj. Laŭ la pola sanministerio pli ol 15,2 milionoj da poloj, do 40% de plenkreskuloj, estis jam vakcinitaj per unu aŭ du vakcinodozoj,
au estas registritei por la vaccinado. Tamen unu kvarono de poloj ne intencas subiĝi al la vaccinado. Laŭ la pola sanministro, ni proksimiĝas al apogea momento, en kiu ne plu homoj hastos por ricevi vakcinon, sed vakcinoj atendos homojn. Li aldonis, ke la populacia rezistemo laŭ premise estas atingita, se estas inter 70 kaj 80% de la vakcinitaj personoj. Do, Pollando trovidas en tiu situacio. Instruistoj de superelementaj lernejoj en multaj lokoj de Pollando decidis de malsupre dum lecionoj instigi lernantojn al la vakcinado. Iliaj gepatroj ricevas la rilatajn informojn pere de la platformo Librus. Kiel klarigas instruistoj, oni ne aplikas iun ajn trudon rilate al la lernantoj, informante sole pri la avantaĝoj de la vakcinado kaj respondante iliajn demandojn. Ankaŭ la pola kleriga ministerio instigas junularon al la vakcinado pere de sia VARP-filmeto. Vakcinado kontraŭ la kronviruso estas ŝanco por sekura kaj plene malferma mondo. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon per aktualaĵoj. Kiel informis en la plej nova raporto Monda San-Organizo, la tro frua morto de 740.000 personoj ligiĝas kun tro longdaŭra laboro. La unua raporto pri ĉi tiu temo ligiĝas kun la donitaĵoj kolektitaj en 2016. En ĝi rezultas, ke la tralaboro de 15 kaj pli da horoj semajne altigas je 35% la mortoriskon pro cerboembolo kaj je 17% pro korinfarkto. La comparo estis farita rilate al personoj, kiuj laboris semajne meze de 35 ĝis 40 horoj. Je la risco de tro frua morto ligita con tro longdaura laboro estas elmetitai unuavice viroi mez cae grand agiai. La autoroi de la raporto atentigas che tro frua morto ne devas ocasi tui en la periodo de intensa laboro, sed poste. Lau expertoi de la Monda Sanorganizo, la distanza laboro en la periodo de la pandemio aldone intensigis sekvojn de tro longa laboro. Conforme al akiritaj donitaĵoj, la kvanto de tralaborataj horoj en ĉi tiu periodo kreskis je 10%. Frank Peck, la experto de la Monda Sanorganizo, esprimis la opinion che mallongigo de la tagaj laborhoroj estus avantaĝa por laborantoj kaj eĉ povus altigi ilian laborefikecon. La pandemio causis multa in perturboin sur la mercato, shangion de generalai consum cutimoi, ancau se temas pri alkoholaĵoj. Do, kvankam lau iui esploroi poloi drinkas malpli, sed multai preferas ciam pli multe costain drinkaĵojn. Dum la lasta jaro, la exporto de viskio el Britio crescis je preskaŭ 40%. La exporto valoro de viskio single malt notis preskaŭ 32% kreskon. Laŭ ekspertoj, la estonteco de viskio sur la pola merkato post la pandemio auguriĝas optimisme. Signifajn kreskojn eblas atendi aparte se temas pri luksaj viskioj. Laŭ iuj prognozoj, dum la plej proksimaj 5-6 jaroj, la valoro de tiu ĉi segmento de la alkoholaĵa merkato en nia lando triobliĝos. Laŭ IVV Sosoro, la konsumado de whisky super premium en Pollando kreskos ĝis ĉirkaŭ 4% de la tuta whiskio merkato. Tia estos en 2025 la Europa mes indico. Pollando ricevis distingon dum la 41a eldono de la Internacia Turisma Foiro Fitur en Madrido. Temis pri la unua mondranga foiro de la turisma sektoro organizita en tradicia formulo post la eksplodo de la pandemio COVID-19.
La eventon alireblan ancau virtuale partoprenis representantoi de 55 landoi cae 5000 firmaoi. Pollando partoprenis la foiron tradizi maniere, kiel esprimo de solidarezzo por reactivigo de turismo en Europo, lige cun la aplico eblo de la tiel nomatai cronpasportoi. Last vendrede in la compana festivalo de turism temai filmoi, Fitur Travel Video Competition, la videajo presentanta Krakovon estis agnoskita kiel la plej bona en la kategorio de internaci scala popularigado de la urboi. Distinguita estis ancau la film producto de la pola turisma organizo Pollando Official Trailer en la categorio de turismai cel locoi. La pola nazia stando, dum la foirai tagoi, presentante rician oferton, giuis grandan interesidon. Apud tradiziai expoziciantoi logantai per la turismai attrakciajoi de Varsovio cae Krakovo, cun la circaua regiono, aperis turismai promociantoi el tiai urboi cae regionoi kiel Lublin, Wrocław cae la Malsupra Silesio. En Madrido estis ancau la plei grandai polai turismai officeioi, kies oferto rilatis cefe al la turisma urbovisitado, cultura turismo, cae turismo proxima al la naturo. La deviso de Fitur 2021 estis Turismo por de nova rencontigio. Varsovio daurigas la elsendon de la Pola Retradio. Bonvolu auskulti nun sciencan bultenon. La cultura varietzo, quiu manifestigas en lingua malsamezzo cae biodiversezzo, estas interligitei. Lau scientistoi el Usono cae Britio, la conservo de tiu ligo povas esti schlosila por la protecto de biodiversezzo cae por la protecto de indigenei culturoi de Africo. Professoro Larry Gorenflo el Penn State, cun labore con Susan Omeo, l'investino in l'Oxforda Universitato, analisis quardec hoc regionoin de Africo, quiuin UNESCO calculis alla monda natur heredajo. La attenton ili donis al donitajoi pri lingvoi aperante in cetiui regionoi, montrigis che vivas en ili pli ol 8200 besto specioi cae homoi usante sume 147 lingvoin. Homoi tamen loĝas ankaŭ en aliaj lokoj gravaj por la monda naturheredaĵo, ĉiam ĝis iu grado influante la tian naturmedion. Tio estas laŭ sciencistoj grava argumento por engaĝi la indiĝenajn loĝantojn al la administrado per ekosistemoj en kiuj ili vivas kaj kiuj mem verŝajne helpis krei ĉi tiun biodiversezon. La esploristi rimarcis ancau che quanto de la usate lingvoi estas proporcia alla nombro de vivantei bestospezioi. Por la esploroi estis usita la linguistica baso etnolog, donitajoi en la listo de minacitei spezioi de Internazia Unio por Natur Protecto cae el BirdLife International. Sekve nia plia concludo estas che se en iu loco grava por la monda naturheredajo estas rimarkita granda lingvo varieco kie aperas konstateble granda nombro de la bestospecioj, tio povas rezulti al la fakto, laŭ la sciencistoj, ke la riĉa naturmedio kondukas al pli riĉa kultura mozaiko. Gorenflo, architecto de naturpanoramoi, specialisto pri geografio cae esplorado de africai culturoi, planas nun pli detale exameni ligoin inter la biodiversezzo cae linguistica varietzo en Eastern Arc, Tanzanio, cae en aliei regionoi kiel Hindocinio, Sudacinio cae Mesameriko. Ni daurigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto. Al venas la printer, hoy en día es el teléfono de la radio, cállate, hoy en día.
Canto, canto infanar, cium ni jus audis fragmente, ancao devenas en la concerta programo de la lasta virtuala Germana-Pola Fervoista Congressoi, cae cantis la ensemblo el Bialistocco Iuna Folca Sango. Citie la Pola Retradio parolanta en Esperanto, cae ien nia antau microfona gasto. Antau quelcai tagoi en la platformo educado.net aperis informo pri nova laboraggio sumo en la lingua lernado. La avero esas por ni aparte interesa, char autoras gin, nia collegino Kristina Grohocka. Do, la demando unua al vi, Krisia, en kiu kadro aperis via fin laboraggio kiel ni legas? Mi studis la instruistan de trainadon ĉe Universitato de Adam Mickiewicz en Poznano, organizitan de ilei kaj edukado.net. La trainado okazis aldone al la tiaj interlingvistikaj studoj. En la fino de la trainado oni devas skribi finlaboraĵon. Kaj kiel vi elektis ĉi tiun temon, la temon pri la Esperantismo? Unue, mi volis prescribi presenti exerzoin usatain por instrui al infanoi iun grammaticajon. Sed Katalin Kovacs, mia tem gvidanto, proponis al mi comence electi alian temon, sed tiam mi subite proponis Esperanto sumon. Mi opiniis, ke mi povas fari tion, char mi estas partoprenantino kaj kunlaborantino de la konkurso. Ja propono estis akceptita. Temo de mia laboraĵo estas Esperanto sumo en la lingvo lernado. Kaj en kiuj cirkonstancoj vi mem eksciis pri Esperanto sumo? Kia estis la komenco mem? Iam iu el miaj Esperantaj kolegoj instigis min al partopreno en Esperanto sumo. Komence mi estis tre skeptika. Mi opiniis, ke ĉi tio estas bona konkurso por infanoj, kiuj ne ŝatas legi. Kaj plenkreska homo mem bone scias kion, kiam kaj kiom legi. Poste mi komprenis, ke tio ne estas vero, kaj ĉiu bezonas instigon al legado, precipe en la nuntempa mondo. Kaj mi fariĝis partoprenantino de Esperanto sumo. Sed vi ne limigis alla legado. Vi tui comencis preskaŭ kunlabori. En kio konsistis la unuaj kunlaboraj paŝoj kun Esperanto sumo? Do kion vi faris komence? Mi komencis kunlaboron kun Hori Asuo, la iniciatinto de Esperanto sumo, okupiĝante pri la retejo, farante diplomojn por la venkintoj. Kaj kompreneble mi ankaŭ daŭre mem legis kadre de la konkurso. Kaj kiaj estis por vi tiuj avantaĝoj, kiaj estis profitoj, kion tio donis al vi? Baldaŭ mi rimarkis, ke ekde kiam mi partoprenas en la Esperanto sumo, mia lingva kono multe pliboniĝis. Mi komprenis, ke Esperanto sumo ne estas nur konkurso por legado kun plezuro, sed ankaŭ grava lernilo en lingvo lernado. Kaj tio estas ĝuste la temo de via laboraĵo. Do al kiuj temoj en tiu kunteksto vi donis la plej grandan atenton? La celo de ĉi tiu laboraĵo estas montri kiel la Esperanto sumo helpas en la alproprigo de la lingvo Esperanto. Do klarigas tion tiaj ĉapitroj kiel Esperanto sumo kiel helpilo por plibonigo de lingvoscio,
rolo de Esperanto sumo en ekono de Esperanto literaturo kaj Esperanto verkistoj. Esperanto sumo instigas partoprenantoj al verkado. Mi ankaŭ faris enketon inter la partoprenantoj por ekscii kiom grade Esperanto sumo plibonigas lingvokonon kaj mi ankaŭ faris intervjuoj pri la temo kion donas al mi Esperanto sumo. Ĉu vi ŝatus aldoni kelkajn vortojn pri tiu farita de vi enketo? Por pruvi che la Esperanto sumo plibonigas la lingvoscion de legantoj, mi preparis enketon kaj dissendis ĝin rete al la 10 hazarde elektitaj laŭretadresoj sumoistoj. Dum 3 tagoj mi ricevis 74 plenumitajn enketojn. La enketo enhavis 14 diversajn demandojn. Post analizo de la enketo videbligis, che la partoprenantoj de la Esperanto sumo mem rimarkis la plibonigon de sia lingvokono, precipe legokapablon kaj komprenkapablon. Kaj se temas pri la farita intervjuoj? Mi intervjuis kelkajn partoprenantoj. Mi elektis ilin pro tio, ke ili delonge partoprenas la aranĝon, legas regule, ciam venkas kaj ofte skribas recenzojn pri legataj libroj. Evidentigis, ke ciuj miaj interparolantoj ŝatas partopreni en la Esperanto sumo. Ili legas librojn kun plezuro. Malgraŭ tio, ke ili estas spertaj esperantistoj, ili multe profitas de la lego konkurso. Dank al ĝi, ili legas regule, finlegis esperantajn librojn delonge kuŝantajn sur iliaj bretoj, kaj aĉetis novajn librojn. Esperanto sumo donas al ili eblecon ekzerci kaj flegi la nivelon de la lingvoscio. Ĉu Esperanto sumo estas rekomendinta al ĉiu? Jes, en Esperanto sumo povas partopreni ĉiuj, komencantoj kaj tiuj, kiuj bone konas lingvon. Ĉiu povas venki, same komencanto, kiu legas unu paĝon de infana libro, kiel la progresanto leganta 20 paĝojn de filozofia libro. Kiamaniere okazas la konkurso? La konkurso okazas 6 foje dum la jaro, dum ĉiuj neparaj monatoj: januare, marte, maje, julie, septembre, novembre. La konkurso daŭras 15 tagojn. Unue oni devas elekti la libron kaj kvanton de legotaj paĝoj ĉiutage. Kaj trifoje dum 15 tagoj oni devas sendi anoncon al prizorganto, ke mi tralegis. Trifoje okazas kontrolo. Dimanĉe finiĝis la maja konkurso. Kaj post la konkurso tiu, kiu volas, povas skribi recenzon de legita libro. Kristina, vi ankaŭ respondecas pri la retejo, do eble en la fino ni ankaŭ diru al tiuj aŭskultantoj, kiuj ankaŭ ne scias la adreson de sumo konkurso: esperanto-sumo.polo. Do, koran dankon, Kristina, kaj mi gratulas al vi, kaj mi ĝojas, ke vi povas kunlabori kun sumo, kaj ke dum multaj jaroj vi ankaŭ kunlaboras kun nia redakcio. Koran dankon. La laboraĵo de Kristina Grohocka estis farita kadre de la por instruista trejnado lige kun la interlingvistikaj studoj en Poznano. Kiel ni jam informis antaŭ kelka tempo, post unujara interrompo, la studoj komenciĝos la plej proksiman septembron. Ne memorigu ĉi rilate la vortojn de profesorino Kutne. La triara postdiploma formado okazas en 2 jaroj kiel baza formado kaj la tria jaro kiel specialigio, interalie ankaŭ pri instruado, kio estas fakte la sola universitatnivela formado de esperantistaj instruistoj. Ne nur tiuj povas aliĝi, kiuj estas en Pollando, sed en ĉiuj partoj de la mondo
ni attendas studentoin. Kai aligi por la studoi eblas dis la 1 de augusto ni aldonu. Gesignoroi, tiele ni proximigis alla fino de nia cisemaina marda esperanto elsendo, dankon pro la comune pasigita tempo, sed ne forgesu informi nin ciu la elsendo placis al vi, ciu gi liveris novain informoin, inspiris vin per novai idoi, Cuin program sugestoin vi shatus alni proponi. Dankon pro via program contribuo, dankon pro la donatia subteno por daurigo de nia laboro. Signorinoi kaj signoroi, gis la baldava raudo.